Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Októbor 2025, cúkkurbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, gotá hailla 16 taríkot Mongdu townot ar townor atarafot mazé asé dé kessú Rohingya ókkol loi e zalem Nazi Mog bagir kessú zimmadar ókkol loi aré uggúa mitin goijjé. Mitinor mazé foila cúrur mazé hoódde, mitinor headline diyé dé, Bangladecót giyé goi dé manúic ókkolóre wapes aníbar hotár mitin héen hoói. Yárfore order diyé dé farar zimmadar ókkol asé dé hítararé, ziín manúic ókkol 2024or mazé Arkanot larái óiye dé thaimot Bangladecót giyé goi, hítarar nam, geram, hándan sóiyi torika loiyaré zoma goríbolla. Zetará Arkanottú Mongdur laráir hálotor mazé Bangladecór mazé gíl goi manúic ínor nam geram. Héndilla aró bicí dhoilla hotá ókkol hoiyé dé asé. Ér bútore Rohingya ókkole buzí faijjé dé, e mitin ibát hoódde, goródde moksódoré buzí faijjé dé, ziín 2024or mazé laráittú basibólla Bangladecót gíl goi dé manúic asé, hítararé wapes aníbar hotábattára óit fare, yiánor monsuba héndilla ekkán dahá zar héen hoói. Mitinot házir óiye dé ekzon Rohingyaye local report, Mongdu Daily Newsot report diyé dé yiáno hóborot leikké. Uáñti 2017ot ze Rohingya ókkol nosol kucí genocide gorí Bangladecót aiccé, ar 1 miliyonor uore Rohingya ókkol asé, hítarar honó monsuba ar híinor hotábattára nái. Motolob, e zalem Nazi Mog bagiye ibá uggúa alok gorí nuwa pre-plan gorédde, héndilla toiyari, héndilla monsuba banadde, yiánoré yó mukammol buzí faijjé. Yárfore yiánottú arekkán moksód ói aiyé dé, afosor mazé Rohingyar bútore dhoóñr ekkán ektelaf, ar Rohingyar bútore ekzone arekzonoré no mana. Ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé 24 gónta ocánti, perecani, ekzonor hotá ekzone no mane, no fúne, héndilla thaimor mazé manúic zodi aré Arkanor mazé nizor gór duarot, nizor elakat farat zai faredde, ar Moge yíanoré ijazot der, kessú no goríbo héen hoódde óile, kessú manúic sussar gorí, ar kessú manúic héndilla ocántiré, dukkóre bordac gorí no fari, zorur íkkalla rowana ói zaibou goi. Yíanor mazé hás gorí ehón ehón Rohingyar hálotor uore kessú hálat ókkol beétorottú beétor ói aiyédde, yíanoré borbad dibolla, ar Rohingyar unity, ittifak borbad dibolla, ar hás gorí 2024ot e Nazi zalem Mog bagi Rohingya ókkolóre Mongdu Busidongot kotol am goijjé dé yián duniyair nozoror mazé aái baade iínor uore háñzi zaibolla nuwa ekkán torika monsuba banadde híano maincé dekédde yiánoré zanaiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem Nazi Mog bagiye nizor zatoré, Mogor fuain ókkolóre Mog bagit gólaibólla bóliyaré zobordosti gorédde ekkán wakiya, yíanor mazé e Moge inkar gorí diyé, lasottú Mog adde Mog bagir dormiyanor mazé dhoóñr ekkán mamela óiye dé héndilla hóbor. Yían óiye dé mamela yían goto 13 tarikor din Mongdur townor 1 lombor rekuwar mazé Mog bagi adde ar decóitta Mog ókkolór dormiyanor mazé óiye. Foila hotá cúru óiye dé, ehón Mog bagiye zobordosti Mog ókkolóre Mog bagit gólaibólla jowan fuain ókkolóre héndilla kucíc ókkol gorér, ziínor mazé Mog húde mukálef, Moge honó ottór mazé nizor fuain suain ar báiyain héndilla Mogor jowan ókkol Mog bagit dibolla no sar, ziyánor zoriya afosor mazé tará bout dhilla hotábattára loiyaré mukámuki óiye. Ar din híbar din uggúa mitin raikkíl Muma iskulor muúntu. Mitin híbar mazé hotá hoiyé dé, maiyafuain adde morotfuain hámaka Mog bagir mazé diya foribó, fottí koumottú, fottí zatottú, én hoói héndilla ekkán hotá yó hoóil dé asé mitin híbat. Yárfore zeéñtte Mog bagi maiyafuain morotfuain Mog bagit diya foribó én hoiyé, héeñtte uggúa Moge sówal goijjé dé, e Mog hítattu siríf uggúa fua asé, burá. Fua híba ehón foijjonto 12 kelasot forér. Acá raikké dé ki, arzu asé dé ki maa bafottú fua híbaré yunibásiti foijjonto foráibolla, dhoóñr uggúa kabel manúic banaiyaré insánor, maincór aijja faijjar decóittar hékmot goráibolla. Héndilla thaimor mazé decór hálot hóraf ói giyé goi, laráir dóur boni giyé goi. Héndilla woktór mazé beggúlunor mustakbal hótom ói giyé goi, ehón nizoré nize noforot lage dé héndilla hálot ói giyé goi. Hé thaimor mazé fuaindóre e Mog bagi ULA t héndilla Mog bagi dibolla bóliyaré honóttor mazé razi nái, ar honóttor mazé nodibó hén hoi hotá zeéñtte tuillé héeñtte aró Mog ókkole yó mouka faiyé, ehón foijjonto Mog adde Mog bagir dormiyanor mazé fuain suain noiya nodiya Mog bagir mazé héndilla pablikor torfóttu híanoré becá-becí kucíc ókkol gorér, ar areddá hottú zobordosti Mog bagiye héndilla ódede ehóno zobordosti Mog bagir mazé maiyafuain morotfuain ókkolóre golar. Motolob, e zalem nazi Mog bagiye sirif Ruáingga ókkolór uore e kotlam zulum koumi hísafe gorédde asé, mogor areddá hottú Mogor uore yó héndilla zulum kotlam ókkol gorér. Kiyólla? Ítarar moksód Arkanoré Ruáingga sára Mog dec banon. Yíanor mazé hodún buzé dé, zane dé, insániyot asé dé héndilla Mog óileyó mogor tará razi nái. Héndilla sirif Mog ókkolóre noó, ehón ziín Mongdur uttore Murung ókkol asé, hítarar uore yó dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorédde híin bordac gorí nofariyaré dhái dhái Murung ókkol Bangladecor mazé híjorot gorí aizargói. Ehón foijjonto No Man's Land elakar mazé bicí bicí Murungor dhái ókkol asé, ziín Foira Bazar elakattú ar héndilla Busidongor lobbói ikkattú aigiyé goi dé. Ehón foijjonto farái nofailleyó mogor e zalem nazi Mog bagir zulumor cíkar hísafe asé dé hían e Murung híine zubani boyan gorédde héndilla social midiyat bídiyo ókkol ebelebel asé. Erfore arekkán zoruri hóbor, e zalem nazi Mog bagi ehón hás gorí Mongdu Busidongor mazé Ruáingga ókkol zetará asé hítara óiti tamam insán zetará asé beggúlune Bangladecor sim kard ar Bangladecor network estemal goré. Mogor e zalem nazi Mog bagiye hámica híanor bahana loi Ruáingga ókkolóre target goré, zendilla goto 2 din ageyó Busidongor elakar mazé ziín Ruáingga ókkole sim estemal gorér Bangla, híinoré alok gorí mobail ókkol kobza gorí felaiyé, mobail ókkol síng gorí felaiyé. E mamala yián goto 15 tarikor din Busidongor elaka Kejjabor mazé asé dé Ruáingga ókkolor sáñte goijjé. Ar ze telifón ókkol lofélaiyé íinoré hoiyé dé uggúa mitin goríbou, iínor mutallek mitinor baade diya foillé wafes dibou hén hoiyaré tamam Ruáingga ókkolor mobail lifélaiyé. Yiánor asól moksód ehón kessú report ókkol, kessú bídiyo fothó ókkol Arkanor mazé solédde hálot ar endilla yar age zulum ogaira goijjíl dé iínor uore endilla niyoli aiyér, iín bon ói zaibóilla, iín gorí nofaríbolla, Ruáingga ókkole report ókkol, sóbut ókkol di nofaríbolla, e moksód yián. Yián ekkán moksód, arekkán moksód e zalem nazi Mog bagiye zahér goijjé dé, yián óiye dé ehón Bangla sim ar Bangla netoré biccác gorí fara nozar ar biccác nái, zeéñtte Ruáingga ókkolóre Mog bagir information ókkol óit fare, malumat ókkol, endilla Ruáinggar freedom fighter fouj ókkolóre zanai der, ya Bormar military council hókumotóre zanai der. Yíanolla honóttor mazé Bangladecór sim kardor biccác nái ar internetor biccác nái. Yíanolla tamam mobail beggúlun cek gorí saibóu, ar honó mobailor mazé héndilla zodi communication connected faiyé dé óile, étunor mazé mamala hondilla óibou héng hoói domki yó diyé. Motolob, e zalem nazi Mog bagi ehón hondilla hondilla sóuc ókkol raikké. Hakigotot e zalem nazi Mog bagiye duniyair mazé eén ekkán jútha mísa propaganda nogorédde nái ziyán baki norakér. Hétolla hás gorí aijja hoyek din lóti óiye dé nazi Mog bagir midiya óti, Bormar midiya óti beggúlun Bangladecór hókumotór uore ettottor challenge ilzam ókkol dedde, Ruáinggar freedom fighter ore ar Ruáinggar hátiyaror dhai ókkolore border kúli diyé ar hátiyar supply gorér, dhoilla bodhoilla ilzam di diyaré jútha mísa fitna ókkol lagatar gorár roiyé. Yíanor uore Ruáingga ókkolottu honó hóbor nái, mogor Ruáingga ókkol aijja hoyek din lóti óiye dé sirif nafot doijjat lac bacedde yían loi, yar baade ki óiye iín loiyaré lagatar Ruáingga ókkolore híkka bizi gorí félaiyé, diyan híkka félai diyaré Ruáingga ókkol musollar zafan beggúlun híkka zargói. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.